Collectanea adagiorum. Tangere ulcus. Kinein et tigento phelkos, id est movere seu tangere ulcus, est movere dolorem eiusque rei facere mentionem, quae nos magnopere urat. Terentius. Quid minus necesse fuit qua hoc ulcus tangere? Quo loco Donatus admonet subesse proverbium. Octavius Augustus, ut auctor est tranquillus, filiarum Iuliarum et neptis infamem vitam morte ipsa gravius tulit, nec eas aliter appellare consuevit quam tres vomicas aut tria carcinomata sua, ni mirum quod earum non sine magno dolore suo recordaretur. Hanc metaphoram Marcus Tullius oppido quam eleganter expressit in Clodium, qui populum fame iam exasperatum contionibus insober seditiosis in rabiam agebat. Ut tu, inquit, in hoc ulcere tamquam unguis existeres. Plutarchus De adulatione. Crupiude logu Kinesanthes phelkos, id est arcanis sermonis cum movisset ulcus,